Malawi Today. The title, Zambezi. Let's go for it. Chulungamo Special Hour. Chulungamo Special Hour. Chulungamo chafika. Chulungamo chafika. Muli bwanji kumpoto kumeneko, muli bwanji chigawo cha kumpoto, muli bwanji kumeneko komanso chigawo cha pakati, muli bwanji komanso chigawo cha kumwera, muli bwanji osayiwala chigawo cha kummawa, muli bwanji. Chulungamo chafika. Programu ya Chulungamo Special Hour pompano pa Chulungamo FM pamene ndithu tikupitiriza ndithu kupereka ndithu mayankho kwa Malawi komanso ndithu kuyankha zimene Amalawi mwatituma kuti tikufufuzireni. Atolankhani athu ali bize kusakasaka pakadali pano zimene tapeza pamafunso amene mwafunsa lero pa 1 June. Tikufuna tikupatseninso kuti kodi kumeneku kuli zotani. Chulungamo chafika. Ena anatifunsa kunena kuti tafufuzire kuti kodi ma decision amenewa amene tikuti kuchipani chimenechi cha DPP chili ndi ma decision okuti chikufunitsitsa ndithu president akhale wa DPP komanso running mate akhale wa DPP. Kodi zimenezi zikukhala bwanji? Pamene pa nkhani imene ilipo pamenepa ndithu Chulungamo FM inathamanga ndithu atolankhani athu anathamanga kuunguza ndithu kupeza ndithu chilungamo chencheni kuti abweretse pano pa Chulungamo Special Hour kuti Amalawi mumve bwinobwino. Ndiye takhani pomwepo kuti kodi decision imeneyi inabwera kuchokera pati, kodi ikuseweredwa motani. Takhani pamenepo pamene chilungamo chafika pano pa Special Hour, Chulungamo Special Hour pamene ikufuna kukupatsireni chilungamo chafika. Masiku ambuyo amene apitawa Amalawi takhala ndithu tikufotokoza kunena kuti atupere mluzi atayenda limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika kapena chipani cha UDF chitenda limodzi ndi chipani cha DPP chikhoza kupanga boma labwino. Komanso ena akhala akubweretsanso mkatikati mumaonena kuti iyayi madalawa akufuna angomenya nkhondo, angotenga mpando ndi amupatse atupere, amusire atupere. Zimenezo zakhala zikukambidwa ndithu mkamwa mwa Amalawi ochuluka ndithu. Koma Chulungamo FM yapeza kunena kuti zimenezi timaganiza ndife Amalawi. Kumeneko kulibe zimenezi. Kodi kumeneko kuli ziti? Takhalani pomwepo pamene tikufuna tikufotokozereni zimene zili kumeneko. Chulungamo chafika. Chisanayambe china chilichonse koma tikufuna tikubwezeretseniso ni mbuyo Amalawi, ndikubwezeretseni mbuyo mu 2018 ndithu zisankho zimene zimachitika mu 2019 Amalawi soti nkaganiza mmene zililimu kuti iyayi atupere mluzi ndithu asankhidwa kukhala wachiwiri kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ndithu manong'onong'o amamveka kunena kuti iyayi pali anthu amene akufunitsitsa ndithu kuti iyayi atupere asakhale kumbuyo kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Zimenezi ndithu zinapangitsa kuti mpakana ena adadana zotsatira zake Professor Arthur Peter Mutharika adasankha
achimulirenji, zimene amalawi sitinkambekezera, zimene amalawi ochuluka samadziwa dzina la achimulirenji, koma Profesa Arthur Peter Mutharika mu nzeru zawo komanso mu mphamvu zawo adangotenga achimulirenji nkukhala wachiwiri wawo nkupita kuzisankho zimenezi. Pamenepo ndimafuna tikukumbutseni pamenepo kuti zidali choncho. Kodi ulendo uno zili chonchiso? Takhalani pamenepo pamene chilungamo chafika. Kuli anthu ena ndithu kumeneku ku chipani chimenechi cha DPP amene akuganiza ndithu molakwika kwambiri, akuona kunena kuti akuti a Profesa Arthur Peter Mutharika akula akalamba, ndiye akumauyeza moyo wawo kukhala ngati kuti iwowo ndi mulungu, khala ngati kuti iwowo akudziwa ndithu za moyo umene wa a Profesa Arthur Peter Mutharika, kumati kuti iyayi kodi nanga titatenga atupere, titatenga kabambe, kapena titatenga Enoki Chihana, nkupezeka kunena kuti a Profesa atisiya, kapena mwina mwake basi iwowa apangalizaini kuti iyayi sindikufunanso mmene ndikuzionera, basi sindikufunanso asanamalize zaka 5. Kodi chipani cha DPP chizakhalabe mboma pokumbukira chipongwe chimene iwowo adapanga ku chipani chimenechi cha UDF, komanso pokumbukira chipongwe chimene adalandira ndi ma Joyce Banda mu 2012. zimene zapangitsa anthu ena kukhala ndi kuganiza kosakonda dziko la Malawi kuti iyayi apapa ndiye kuti chipani cha DPP chidzakhala kuti chili kunja kwa boma. Akutinso ndikovuta kwambiri kuti chipani cha DPP ngati Profesa Arthur Peter Mutharika atakhala kuti si president, sakuyimira nawo, ndikovuta kuti chipani cha DPP chiloweso mboma. Ndiye kodi pamene akanikana migwirizano ku chipani chimenechi cha UDF, chipani cha UTM, chipani cha Afford, maganizo awo ali pati pakadeli pano? Chilungamo chafika. Takhalani pamene tikubwera ndithu ndi decision imene apanga kumene ku chipani chimenechi cha DPP. Chilungamo chafika. Atakanikana migwirizano ndithu kumeneku adakambirana kunena kuti iyayi timpatse ndithu dhangata ameneyu, kuti timpatse dhangata ameneyu ndithu. Atakanikana ndithu ndi zipani zimenezi kunabwera ndithu maganizo kuti ampatse ndithu vice president ameneyi wa chigawo chapakati dhangata ameneyu ndithu, kuti ampatse wachiwiri kwa president, kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, kuti adutse basi ziyende choncho. Komano katikatimo zikumveka kunena kuti ena anabwera kunena kuti uyuyu ndi wa chigawo chapakati, ameneyu akhozosa kuzayambitsa chipani chake, ambudulanso kumeneko kuti iye sakuyenereka kukhala wachiwiri ameneyo. Kodi pakadali pano asankha ndani? Chilungamo chafika. Takhalani pamenepo kuti kodi pakadali pano akuyendera maganizo pandani. Mtolankhani wathu atathamanga wapeza kunena kuti tu pakadali pano ndithu zikutsimikizika kunena kuti akufuna ndithu wachiwiri kwa a Profesa Arthur Peter Mutharika akhale mayi Jane Ansah, amene ndithu 2019 imeneyi adatchuka ndi Tipex, amenewa ndithu adatchuka ndithu ndi kuchibereka chipani chimenechi cha DPP. Amenewa ndithu ndi amene zikumveka kunena kuti akufuna kuti awasankhe kukhala wachiwiri kwa a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti apite nawo ndithu kuzisankho zimenezi, pozindikira kunena kuti iwowa adalimba mtima ndithu adalimba mtima nthawi ya milandu ija kuonetsa kunena kuti iwowa ndi a DPP idi pamavuto ndi pamtendere akhozokhala ndi a DPP. Koteroko katimu kameneka kanaganiza kunena kuti kapanga chiganizo kuti
achiwiri kwa aprofesa Azapita Mutharika akhale mayi Jeni Ansah. Zimenezi ndithu ndi zimene mtolankhani wathu wa Chilungamo FM wapeza zimenezi kunena kuti posachedwa apa tikhala ndithu tikuwuzidwa kapena tikhala ndithu tikumva kunena kuti mayi Jeni Ansah ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP. Ena takhala tikufotokoza ndithu kuti iyayi ku chipani cha DPP kuli anthu amene ali oyipa mtima, kuli anthu amene ali osaganiza bwino, ziganizo zimenezi sakupanga nda profesa. Muzifunse inuwo kunena kuti kodi inuwo pamene mulipo muli ndi anthu amene akukupangirani ziganizo, nkupezeka zonena zoti inuwo mumamukonda munthu koma anthu ena nkumakuzani kuti munthu amene msiyeni. Inuwo muli inuwo mungatani. Chilungamo chafika. Malawi musanamizike kwina kulikonse, wina aliyense asakupusitseni yayi. Chilungamo special hour izibwera ndithu kuzakufotokozerani mmene nkhani zimenezi zikhalira, kubwera kuzakuzukutirani, kuzakufotokozerani chilungamo chenicheni pano pa Chilungamo FM. Mpulogalamu yake nkukhala imeneyi ya Chilungamo special hour izikhala ikufotokozerani ndithu china chilichonse tsatane menemo. Nali ndine ndapita.